Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Kaseng United Khasi People's Organization kepada kaseng jong kiri orang ba khasi ke basyong basa hakar bi anglong hakasian ke bandingkong kalale jungo eki khasi penar kepada kasnong dhan siri ke bahap hapo uput usam ke karbi anglong district ke badan markhap ke jalan nagalan kinong syong shnong jong ade kasnong kila penpau ke jing snokman haba kaseng UKPO kalawan jungo gerpang yaki hakasingi ublei kumjuru kinong syong shnong kila penpau ru eki jing jongki hakmat jong kaseng nadu karoi kapar ke kamai ke ji jongki Nakaliang jong kaseng kalakular hakmat jongki bakin shimkya ya kajing jingshon jong ginong shong shnong jong gadhan siri kabakongsan hagadi gasngi shaga shnong dhan siri khasi dak batmu banweng ya kajing jong ginong shong shnong bat banwat kilat kilinti nak menta ban kentiu ya ka imlang kasalang ya kan ikakan hun na yalam da president ke UKPO uba penshangan lang u secretary uba kular scam kendriam lembat ki parlok jongki u Sunday stand bat uklitas kholar stand Kakan hun kale kendo ya ugan bura kle shnong jong kathan bat krale jungo ekilong yang khasi beper banyak krani gijing ki baka imlang kasalang ka kendo ban tip company ya gijing baki khasi ki kendo hakar bi anglong unong san hima uliyo banyak kran da ka phone ya unong ai kitian kana ka seng UKPO uba Sunday stand hakabanang kong nga ingu yo blay nung bu nung tao ya kaba u layalam yangi hagiling tiya gijungi ba nadu nang tay na po sordipu mo ang no kasorba jong karbiang long nilayawan yu kejap adu ang ni kasnong kaba kikot kagateng gade kadhan siri te nga ay kublay nongkong ya kibiya don lang hang ni kamtam ya i president jong ka UKPO wat kumjuru ya i general secretary jong ka UKPO United Khasi People Organization ya rengkat ngaru ngawan lang bati ngawan sekilang ya kana kisnong hoy hadin bangliwan poy bat ngiliyo ban ya keren lane ban ya mirjumut katukat ne hakabri bat i lokal kong bara ba ilay tu ingi sepang kajing marsen poy ingi nongkong ikren ba hoy ngibit ngibyang ka try kakta kayang handray tang kanay kaway kabalong kabas ngaw diaw kabalong kabas ngaw yangi kaba hakabri bat kaliang ka pata ka dulir kabamut ba kinombyang te nga kermen scam ba hangne kibiya don lang hangne kum general secretary ba di president jong kaseng nga kerpat juri ki bakin le ai hakabri bat kamtam ya ka kendau ka siap mo bakin penbyang te yo lese ki don ka jingduna hapadang jong ka documents ten raiwat ya kataru nga kerpat ya kini kiseng bakin nang le bat sakane kawai banang ne sakmat nga kerpat ngikum ki pardo persnap ke badan hang ne bangin yami kman banya trailang rengkat lah ka liang jong ka political lane lah ka liang jong ka NGO te bangin ya don kata kawai ke unity kumba ong ka kitin nang way unity make a strength mo unity make a strength kamut ladangi don ketika jingi teli kamut ba omdon mano balapan tukulon tetang kene gijing kerpat kejungi ngawan jurip hang ne ya don lang rekat bat kene kaseng nga ay kublay lang ya pi baro kum kinong sungsnong hang ne haga kerseng jong ka seng bat tang kine kikintian kong banang ne sakmat tung ning etililang to ning etrelang lah hakaliang politikal lane hakaliang ka seng balang tang kine kikintian kublay subun kublay ciajarno to kublay subun ba ngi itu ka video ba pilet cha karbi sa snong dhan sari ti shabanyat kata pi penitule mingi kaseng yu ba pilet ti sa dhan sari snong kasi karbi anglong toh kublay subun wala dang ya karan ha kublay bat lam de UI de gidul kman hoy tang dagi kendong pen sawah mo lawanong hoy ngahi hangne ko member yu sulong tang member tang balong spokesperson ha kublay bat kaneka yu te kene kaseng jong pi kadeka United te kumud ba along kumne ma United Khasi People's Organization United Khasi People Organization kadai ka bumud long short form kadai ka UKPO kaseng kasi po karbi kan central committee hoy to batay kidai kita kiman te nga hakabri nga kata kejungpi te long nga bay hok iban pensay mo hoy kat ko kejungpi te kadon ni kada kejung plan
bat kadon ni kita jing angnut mo la bandong no la long shabar kata jing keli jing firu Hoi. ni kum nagalyang jong kaseng kadon kata jing temu kum kita ki parado prasnam ki basa syapo ka internally jong ka asam Hoi. apo pedeng duk te kemat kadon kata jing sliang pi semut ndai banong parado prasnam ke badan pokap bordar ki baya keni put kum ne kum tai la ne ki badon sa yu kemut ki bapli kine ki bala im kat kum ke jing yo sel kan ba Hoi. Kila don kumba daki lai sau khâu san pos nan me Hoi. kum ke jing yo jing tip ke jungi kan Ngaklap mengaptip cho kerteng jong pi ngai kerabat pi ngai kelapan tip lam kerteng jong pi pi ondin membar jong kena kaseng. ya ke jing sisa ngah hala de kum de spokesperson ngadai u master sunday stand jaisten Listen mah. antri Hoi. To pinya tu mentan ng marba village sa kena kasnong dhan sari. Kaya ke jinglap jong pi ni kasnong sari. Balik village kendo iya kena kasnong dhan sari. Balik village ngo. So, kalau kadang-kadang hakabri pat kata pada telung kadon kata ka mensim mo. Ngabun sin nga chuyo ngau bat nga jojing tip bakidon kita ki Kasih. ki badon cha kita ki jaka. Hoi. La ya pun bini di general secretary ka tam ni president jong ni ga sen ketio. Hoi. Yung asung bahwa ya wan lang bat biru. Ya terang dan ya don mentang ta. Ngah la de hom besisha long kadon kata kemensim mo panong no lada kidon ha kan duk benta kumur long lada nga kloi por long nga kloi banya seran lan ban don benta kata ka long rim Hoi. bamut ba nga ile kade ka sen ka benengkong kalong kum kipus ni usar ngai itu ivi Hoi. koi sakate ka jaka kai Hoi. Amar ba ngam mudur ba kum ki kasi la ni ki padok Islam ki don kum sa kani ka kafe Hoi. ay kabalong kabasyak kentong na kepala sa kendong Kajai kumba kan komentar na dipu piang. Na kumba mudan subuh baik 20 kilometer saja namar ba siya ne Hoi. good na ka area andai Hoi. area jong kani kanu kumut fitip karton bakata ka jing umder kumbalong mangisitu siya po meganya Hoi. ki datang sukut ka tu ka area jong ka town area hi kumut balong sibun kidon long pila sutu Hoi. Kani kade kap nagalan ma piang. Hoy kadon markabat ka nagalan sagade Hakane ke jing let jurip jingwa jong pi dan siri kidan kumba kan ngot ki khasi. Kaya ke jinglap jong pi. Okay, kasi la kumno gidi ki don live o num yang tam na yai. Hoi. Kile ayu ki rap ne ki tre yu stisha. Magabri ba kadai kata kan sar angi hangtai ngilipay kanang yaki ba ha kabri ba kata ka Terkom rep, onda kali pek long ka kendo ka ilong terkong kalong ayu teh henry habang ikli pa yaki yung bangi sini ngirep utempeu tang utempeu Hoi. Kira sampai une kuai ru daman bah tip kadai ka sun benang ka condition hagano ngemte bra ten rengir mi pe bau kuai ni don hire ni keliru hadian bak firep yo ne tempel pilai ibu saya di supply kanene saya ne kebut ba ki ong ana syapo langka ipa dah rel Hoi. teng udon yu bru bawan shim na kata langka tengah mundur ketiga kasorba langka kemut kalong marjan bat kakiruni Hoi. kakiruni kebut markab bat kal sungai ba teki itu akata garkom te hakabri bat umarre pada te ngamyo irus in kumel yu tung singi setay usensar te bek ngayo i titang utu tempeu bat katukan ni ki tenrai kuai Hoi. Tika ka jing ka baki kendo nalor kata ka kamrap. Ka jing baki kasi kendo hane chunong dhan siri. Hakabri bat kata jing kendo jung ki hangta te totally kebumut ba shibun he labanong mo ngin labanong ya hakabri bat ka government neglect long ki duna ban take ni lane banai ki jing yarap ti ba kanu kerkom ban le
pe kan ne kum ne jek kendo pada te kum no mana jing rep using ulong ne em kalong kum ta long hakum ta ter pi Hoi. te ni kata kada one sider ki beli ki hap thung tang na ukoi batu kuai dei na kata kada ha kabli bat ka department jong kan ne rep karyang ro yo le sekinom poi kata ne ha kan kom rongar ngam da tip tikna ba Hoi. te ka jing e hi gi bapli hang te ka don hi ai re ka bumut ba balai ba kawan ka jing e na ki habang ikli ka bumut ba nagalang jong ka sorkar hi kimda pe Kimda pay. kata hi To te ban state ka ki kasik basa Karbi Anglong district. Kidan kumbakan nungut ni kumbakan no hajar ngut ya kata banong ban khen hi totally ya kalis kalong kumni sarlang ngim padio re handrai just imagine lane Hoi. kata approximate ngila banon te more than 25 something kabut long ban up ban kentiu sejrong Amul labun pakan amsan hajar ngut. ai Labun. la tam ndai re kinam duna shu naka san arpusan hajar Timenta ka ka thong jong pi jong ka seng jong pi nam tas ne chakmat. Pila let nta blet jong ya kan ka chnong dan tari. Ka song ka thong jong pi menta kan ka seng ka jong pi. kuble shibun ya kata ka jingkeli ke jingpi ka kamat ka bah kamat Hoi. kaseng kat kum kaseng hi ni na kalyang ka jungi ka bangin nom don kano kata ka jingyaw ka ba da kum ne kum tai ka negative positive mind and right don kata ka mindset ka jungi ba kum kasi kara u parado parasnam lada udon mo laban no segitu gitang kap border even international border ke bodon cepo bangla gidon hi seng gilik seran ki ai simpi Hoi. te tam ni le hene te tam taka interstate mo Hoi. te kadang day tang ka interstate te kamut ni na kalian kajungi haba ni boy ni le siya kata ka long short ling labanong no long ka jing sung i Hoi. lada kidon kano kajing i kamut day na kajing le kajungi mene kasi yung lada don kano kajing jang ngila ay ka number phone ngila ay ka yu kamut ban ya troy lang lane ba bakinom don kano kumensim kajing ko nyo Hoi. kajing tim ka susir be te la ya buing ka tukat ni king ya nakabali bat kajing kran kaskin ka tili ru ka don di ka jing konyo sa tangka jai kur la abon ong no Hoi. di jai lalu jai lapasam jai sungo and Rayban kren pada emsar ngai itu long kan di kata ka UV namar di bapli daki more than 40 and 60 years 40 and 50 years Hoi. has been habited Tiki kasi ki basa chite ki dang nang kan kasi ne piong mene o kim dang than shu ma. kumbangi kren ni kumne di bapli Kim la shu. mamla shu ki kren dak tin Tin la jong. ne ki kin jenja pakaru kim dadaira Hoi. ang bakakur pada jai sungo lapasam lalu Kakur ka jat kanang ne. hai Ki skam long ba ka jing don ka jong ping ina pene ektin kasi hang pokar biru. It's come. Kapten ki kidang ya keren hi para Hoi. maki tang ki keren Ektin pedang kan kasi mo, ektin pedang mo. ka kasih tin pedang ka kata Tingin men ba nang si kemar ini kan buat pi ngai skam ba kalabiang kan jing kran jong buat pi. Kuble shibon. Kuble shibon ni snake kendo anda pilawan pai sa. Shashdong jong pi sa yang Karbi. okay sata Kuble shibon ta.